For on behalf of the city government of Iriga and all Irigaeños, nagpapasalamat po kami ni Vice Mayor Edsel, gabos na miyembro kang sangguniang panglungsod sa mga nag-take part in this ginibutang lantern parade and lighting of the giant Christmas tree, including si mga nag-adapt a tree. Itong mga poster parent dahil pangtulong taon ta na po ining ginigibo, and salamat kada taon igwa kitang mga innovation na nagpapagayon lalo kang celebration kang Christmas igdi po sa syudad kang Iriga. Nakakaugma pong hilingon na from the different point of origin from north, east, west, and south, nag-converge igdi sa City Ceremonial Grandstand na kung saan ginibutan sa tuyang programa. Sa gabos po na nakibali igdi and ang sa tuyang pangadjion. Sa gabos, makulang sa mga taga-Iriga na magkaigwa kita ng meaningful celebration of Christmas. Ang Christmas, sinabi ta na Subago na iyo ang pinakamagayon na regalong itinahot sa tuya kang mahal na Diyos. Dahil pinadara niya sa tuya ang sa iyang bugtong na aki, si Jesucristo, para isalbar kita sa patawaron ng sa tuyang mga kasalanan, to save the world and redeem us from our sins. So maging meaningful sana ang pagselebrar ang Christmas and full of hope, pununing pag-asa and paniniwala pag-abot sa 2026. So Diyos mabalos po sa Indogabos.